Başlat abla. Başlat. Uf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kübra Özlemez. Bugün mağazaya gittim ve hazır slime buldum. Gördüğünüz gibi burada slime yazıyor. Mağazaya gittiğimde gördüğümde çok şaşırmıştım. Böyle kapağı niye açılabiliyor? Yani bu kapalıydı. Şöyle çıkartmak istedim. Çünkü bu erkekler için, kızlar için bulamamıştım slime'ı. Neyse hemen başlayalım. Çok güzel. Alayım. Ay. Arkadaşlar işte slime. Elinize yapışmayan, patlayabiliyor da. Şöyle açayım bir. Açmayı deneyeyim. Açılabiliyor mu? Açılmıyor mu? Açılıyor. Açılmıyor. Çok güzel. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu yani evde yaptığımız slime'lara hiç benzemiyor. Bir de bir aralar demişlerdi böyle slime böyle kötü bir madde diye. Ama ben yabancı ülkeden aldığım için güzel bir şey yani. Kötü yani bir zararlı madde değil. Şöyle yapışıyor da. Şöyle elinize de yapışmıyor. Hep biliyorum bazı insan şöyle yapınca böyle yapınca çok güzel. Eliniz kupkuru. Böyle oynayınca arkadaşlar. Böyle elinizden oynayınca sanki elinize yapışıyor. Yani sanki elleriniz sulu oluyor ama böyle bırakıyorsunuz. Elleriniz böyle birbirlerine dokundurunca hiçbir şey olmuyor. Ve şimdi ben bunu açmaya deneyeceğim. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle açacağım. Böyle açılıyor. Açılmadı. Şöyle. Çok güzel bence. Dur şunu alayım. Çok güzel bence. Yani hayatımda ilk defa hazır slime eliyorum. Yani arkadaşlar yani sahte slime'ın hiçbir alakası yok yani. Daha doğrusu zıplıyor. Şöyle dur kameraya dur. Zıplıyor. Geri atarsın. Sanırsanıza niye hiç bulaşmıyor arkadaşlar. Böyle saçımı elleyeceğim. Böyle. Saçımı dokunup duruyorum. Ve Allah kahretsin yapıştı şakat. Neyse şöyle göstereyim. Uzuyor da. Hazır slime. Arkadaşlar bazı çocuklar böyle okula geliyorlardı. Gelirken de bazı çocuklar tabii ki de slime getiriyorlardı. Yani evde yapılmış slime'lardan. Ama evde yapılmışla böyle şu anda elimdekiyle arasındaki fark çok yani. Çok şey. Ama da kapı da şöyle içi şöyle. Şimdi çıkarayım. Şu kamerayı biraz tutayım. Çok güzel. Bence siz de almalısınız. Sizin de almanız lazım. Şöyle. Çok güzel. Yani böyle elinize yapışmıyor. Çok güzel. Görüşürüz. Arkadaşlar size daha yakın göstermek istiyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Yani içindeki bütün kötü maddeler. Arkadaşlar ben bunu mağazada gördüğümde bunun böyle kapağı açıktı. Şöyleydi bu. Bu böyleydi. Ondan sonra böyle bir elleyince ben bir başka oldum.
Ondan sonra böyle elime alınca Allah'ım bu slime mı diye böyle kendime böyle bir sormuştum. Slime mi diye. Ama slime'mış. Zaten kapında da yazıyordu slime diye. Hiç bilmiyordum. Şöyle göstereyim. Görüşmek üzere arkadaşlar.